Алматылықтардың жер сілкінісіне әбден ет үйреніп кеткен сияқты, сондықтан бісміллесін айтқан бетте оны әзілге айналдырып жіберді. Ержан Құсайын есімді қолданушы Медведев үстелді бір ұрдыма дүңкете қалды ғой деп қалжыңдайды. Ал Асылхан Мамашұлы Алматыдағы жер тербелісінің магнитудасы 3.7 жалпы 2-3 балл. Сезілуі әркімнің сезімі мен адамгершілігіне байланысты болды десе, Сәкен Тоқтағұлов есімді азамат инстаграмда түк сезгем жоқ, Алматының ұлы адамдарының жер сілкінісінен кейінгі цитаты деп қарқтады.